Ачаи есыҽны иаархәо аалыҵуп. Ԥхынгәы 27 рзы аминистрцәа реилазаара ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, зхаҭабзиара ҳаракӡоу ачашыла иалху ача 50 мааҭ иаԥсоуп. Аҩбатәи асорт ачашыла иалху кьылак ача 47 мааҭ артәоит, чахык 30 мааҭ иаԥсоуп. Ачаҟаҵаразы рхы иадырхәо аалыҵқәа рыхә иацларгьы, ахәԥса 10 процентк иреиҳамкәа ацҵара азин ыҟаӡам. Абас аҳәоит ақәҵара, аха арҭ амшқәа рзы ача ахәԥса иацлеит. Ауааԥсыра агәынамӡара аадырԥшуа иалагеит. Ачха 20 мааҭ, ача 35 мааҭ. Ус шаҟа ҵуеи иҟоуижьҭеи ахәқәа? Сегодня второй день. Изыхҟьои ахә зышьҭышәхи? Уи аиҳабышьа иазҵаа, я не знаю, аха зегь рыхә шьҭыҵит. 5 рублей иацлеит, иацижьҭеи. Иацы ашьыжь иацаҳҵеит, вот иқәуп ара иҿаҿаӡа. Егьырҭ ачахкқәа, ахаақәа? Зегьы имам, арҭ зегь рыхә шыҟац иоуп. Абулочкақәа рыхә иацымлаӡеит, алауашь ахә иацымлаӡеит, мацара ачаи ауп изыцлаз. Иҭыҵуеит 600, 590, 600 грамм. Стандарт ача цоит. Ус, иара шәпекарниа аӡәыр игәеиҭома дааины, ача хаҭабзиароума, ахәқәа роума? Ишьҭыҵшәкаауеит, Сидор, ачашыла ангәарҭо ыҟоуп, ача ангәарҭо ыҟоуп. Анаҩс ҳамҩахыҵит адәқьан ацәқәырԥа ҿыц ахь. Араҟагьы ача 35 мааҭ иаԥсоуп. Адәқьан администратор лажәақәа рыла, дара ача 33 мааҭ ҳәа ирыдыркылоит, 2 мааҭк ацҵаны ирҭиуеит. Ахәԥса иацлеижьҭеи ҩымш-хымш ҵуеит, иахьа хымшуп. Нас иахьа ус иаҳҳәозар, хымшуп. Ача ҳара ишаҳҭиуаз 33 ҳәа иаҳҭиуан ача. Дара иаагара иалагеит 23 ҳәа. Иаазгогьы мап ҳазырцәкӡом, избанзар, нас зехьынџьара иацлазар, ҳаргьы нас ҳа ҳапроцентқәагьы 2 мааҭк ацлеит уи аҟынтәи, нас 35 мааҭ ҳәа иахьа ус иаҳҭиуеит ача. Иашҭәахаа рча ада, кирпич ача џьаргьы иаҳгаӡом. Ашкәакәа мацароума ишәыдышәкыло? Ашкәакәа мацароуп иҳадаҳкыло, егьыс нас ачақәа ҳамоуп иҵегь, абарҭ хәыҷык, Драндаа рча ҳамоуп. Драндаа рча макьана ус ахә иацланы, тәыла рбганы, абриаҟара иацлеит ҳәа макьана аӡәгьы даҳзамысӡац, иҳауц шҳауц иҳауеит, иахьынӡалшо, ихагамкәан, иԥагьамкәаны, абри зегьы ишыркуа еиԥш ахә убысоуп, зегьы ҳаизҵаауеит. Ачашыла лыхқәа ахьырҭиуа адәқьанқәа рҿы ҳзыҿцәажәаз ауааԥсыра, ҳәарада, агәынамӡара рызцәырнагоит есааира ача ахә ахьышьҭыҵуа, аха иаарымхәарада ԥсыхәа рымаӡам. Рыхәқәа рҽырԥсахыма, акыр шәызгәаҭама? Иҽырԥсах, зегь рыхә рыцырҵон. Ача зегь, ачагьы ахә мацоуп. Ара аума еснагь иахьашәҭуа? Нас уи шәара агәынамӡара шәызцәырнамгаӡои? Акагьы. Бжеиҳан ҳахьҵаауаз ача ахә 35 мааҭ иреиҵамызт, аха ачаӡырҭа «Экмек» аҿы чахык 30 мааҭ иахьаԥсаз уамашәа иаҳбеит. У нас цена поднималась на 2 рубля, на 3, а сейчас нет. Аԥсны аминистрцәа реилазаара ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, иреиҳаӡоу асорт иалху 600 грамм ача 30 мааҭ иаԥсоуп. Аҩбатәи асорт ачашыла иалху 600 грамм ача 28 мааҭ иаԥсоуп. Ари аҵыхәтәантәи аԥсахрақәа роуп. Адәқьанқәа ақәҵара иахьрықәымныҟәо, ахәқәа рхала иахьышьҭырхуа инамаданы, аекономика аминистрра ашәҟәы ашьҭит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи аҵарҭыша аҿагылареи русбарҭахь ачахә ахалара иазку агәаҭарақәа мҩаԥыргарц. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.